écrit pendant le siège. Paris, 1870. Lettre d'un mobile breton. Maman, et toi, vieux père, et toi, ma sœur mignonne, ce soir, en attendant que le couvre-feu sonne, je mets la plume en main pour vous dire comment je pense tous les jours à vous très tendrement, très tristement aussi, malgré toute espérance. Car, bien qu'ayant juré de mourir pour la France, et certain d'accomplir jusqu'au bout mon devoir, je n'ai pu pas songer au pays sans revoir. La maison, le buffet et ses vaisselles peintes, la table, le poiré qui mousse dans les pintes, la soupière de choux qui fume et qui sent bon, entre les vastes plats de noix et de jambon, la sœur et la maman priant, les deux mains jointes, avec leur bonnet blanc et leur fichu à pointe, et papa qui, pensant que je manque au souper, fait sa croix sur le pain avant de le couper. Laissons cela. D'ailleurs, j'en reviendrai peut-être. Donc nous sommes campés sous le fort de Bicêtre, avec monsieur le comte et tous ceux de chez nous. Je vous écris ceci, mon sac sur les genoux, sous la tente, et le vent fait trembler ma chandelle. Bicêtre est une sombre et forte citadelle, où des Bretons marins, de rudes compagnons, dorment dans le caban auprès de leurs canons, tout comme sur un brick à l'encre dans la rade. Aussi j'ai trouvé là plus d'un bon camarade, parti depuis longtemps entre le ciel et l'eau, car Saint-Servant n'est pas bien loin de Saint-Malo, et nous avons vidé quelquefois un plein verre. Mon bataillon était de la dernière affaire, à preuve que Noël, le cadet du sonneur, comme on dit à Paris, est mort au champ d'honneur. Il avait un éclat de bombe dans la cuisse. Il saignait, il criait. Je ne crois pas qu'on puisse voir cela sans horreur, et chacun étouffait. Mais nos vieux officiers prétendent qu'on s'y fait. On nous a portés tous à l'ordre de l'armée. Moi, j'ai tiré des coups de feu dans la fumée. Et j'ai marché toujours en avant, sans rien voir. Enfin, on a sonné la retraite et, le soir, un vieux au kipidor qui tordait sa barbiche et qui, de compliment paraît être assez chiche, nous a dit « Non de non, mes enfants, c'est très bien. » Et quoiqu'il blasphémât, c'est vrai, comme un païen, et qu'il lança sur nous un regard diabolique, nous avons tous crié « Vive la République !» Ce mot-là, c'est toujours du français, n'est-ce pas? Quelques-uns d'entre nous se plaignent bien tout bas et sont, avec raison, mécontents qu'on ricane de notre vieil abbé qui trousse sa soutane, marche à côté de nous droit au devant du feu, parle à nos blessés du pays et de Dieu. Mais aux mauvais railleurs, nous faisons la promesse de bien montrer comment on meurt après la messe. Nous avons traversé Paris. Il m'a fait peur. Puis nous l'avons trouvé dans la grande stupeur, sombre et lisant tout haut des journaux dans les rues. 8 jours les habitants logèrent les recrues. Nous étions, Pierre et moi, chez des bourgeois cossus, où nous fûmes assez honnêtement reçus. Pourtant, j'étais d'abord chez eux mal à mon aise, et je restais assis sur le bord de ma chaise, confus de l'embarras où nous les avions mis. Mais leurs petits-enfants devinrent nos amis. Ils riaient avec nous, jouaient avec nos armes et couvraient les démons de leur joyeux vacarme, le bruit que nous faisions avec nos gros souliers. Bref, nous sommes partis bien réconciliés, et, les jours de congé, nous leur faisons visite. Allons, il faut finir cette lettre au plus vite, car le clairon au loin jette ses sons cuivrés. Je ne sais pas encore si vous la recevrez, mais je suis bien content d'avoir suivi l'école. Grâce au savoir, qu'on raille au pays agricole, me voilà caporal avec un beau galon. Et puis je vous écris ces mots par le ballon. Maintenant, au revoir, chers parents, je l'espère. Si je ne reviens pas, ô ma mère et mon père, songez que votre fils est mort en défenseur de notre pauvre France. Et toi, mignonne sœur, quand tu rencontreras Yvonne à la fontaine,
Dis-lui bien que je l'aime et qu'elle soit certaine que dans ce grand Paris effrayant et moqueur, je suis toujours le sien et lui garde mon cœur. Baise ses cheveux blonds, fais-lui la confidence que j'ai peur du grand gars qui lui parle à la danse. Dis-lui qu'elle soit calme et garde le logis et que je ne veux pas trouver ses yeux rougis. Adieu. Voici pour vous ma tendresse suprême. Et je signe en pleurant votre enfant qui vous aime. En faction. Sur le rempart, portant mon lourd fusil de guerre, je vous revois, pays que j'explorais naguère. Montrouge, Chantilly, vieux hameau oublié, qui cachait vos toits bruns parmi les peupliers. Je respire, surpris, sombre ruisseau de Bièvre, ta forte odeur de cuir et tes miasmes de fièvre. Je vous suis du regard, pauvre coteau pelé, tel encore que jadis je vous ai contemplé. Et, dans ce ciel connu, mon souvenir s'étonne de retrouver les tons exquis d'un soir d'automne. Et mes yeux sont mouillés des larmes de l'adieu. Car mon rêve a souvent erré dans ce milieu que va bouleverser la dure loi du siège. Jusqu'ici, je longeais la chaîne de mon piège. Triste captif, ayant Paris pour ma prison, longtemps ce fut ici pour moi tout l'horizon. Ici j'ai pris l'amour des couchants verts et roses, penché dès le matin sur des papiers moroses, dans une chambre où ma fantaisie étouffait. C'est ici que souvent, le soir, j'ai satisfait, à cette heure où la nuit monte au ciel et le gagne, mon désir de lointain, d'air libre et de campagne. Me reprochera-t-on, dans cet affreux moment, un regret pour ce coin misérable et charmant? Car il va disparaître tout jamais. Sans doute, les boulets vont couper les arbres de la route. Et l'humble cabaret où je me suis assis, incendié déjà, fume au pied du glacis. Dans ce champ dépouillé, morne comme une tombe, il croule, abandonné. Regardez, une bombe a crevé ces vieux murs qui gênaient pour le tir. Et, tel que mon regret qui ne veut point partir, se brûlant au vieux toit, quelques pigeons fidèles l'entourent en criant de leur battement d'ailes. Le chien perdu. Quand on rentre le soir par la cité déserte, regardant sur le bout humide, grasse et verte, les longs sillons du gaz tous les jours moins nombreux. Souvent un chien perdu, tout crotté, morne, affreux, un vrai chien de faubourg, que son trop pauvre maître chassa d'un coup de pied en le pleurant peut-être, attache à vos talons obstinément son nez, et vous lance un regard si vous vous retournez. Quel regard, long, craintif, tout chargé de caresses, touchant comme un regard de pauvre ou de maîtresse, mais sans espoir pourtant, avec cet air douteux de femme dédaignée et de pauvre honteux. Si vous vous arrêtez, il s'arrête, et, timide, agite faiblement sa queue au poil humide. Sachant bien que son sort en vous est débattu, il semble dire « Allons, amène-moi, veux-tu » On est ému, pourtant on manque de courage. On est pauvre soi-même, on a peur de la rage. Enfin, mauvais, on fait la mine de lever sa canne, on dit au chien « Veux-tu bien te sauver ?» Et, tout penaud, il va faire son offre à d'autres. La sinistre rencontre, et quels temps sont les nôtres.
Et quel mal nous ont fait ces féroces Prussiens, que les plus pauvres gens abandonnent leurs chiens et que, distraits du deuil public, il faille encore plaindre ces animaux dont le regard implore. À l'ambulance. Découvrant troublant le silence, arrive, avec son bruit pressé, une voiture d'ambulance. On amène un soldat blessé. Sur sa capote, le sang brille. Il boite, éreinté par l'obus. Son fusil lui sert de béquille pour descendre de l'omnibus. C'est un vieux moustache rude, galonné d'un triple chevron, qui est les cagots et les prudes, et débute par un juron. Il a des propos malhonnêtes, et des regards presque insultants, qui font rougir sous leurs cornettes les novices de 18 ans. Croyant qu'il dort et qu'elle est seule, s'il a surpris auprès de lui, vite il charge son brûle-gueule et siffle un air avec ennui. Que lui font la veille assidue l'intérêt qu'on peut lui porter. Il sait que sa jambe est perdue et que l'on va le charcuter. Il est furieux. Laissez faire. On est très patient ici. Puis il règne une atmosphère qui console et qui dompte aussi. L'influence est lente, mais sûre, de ces servantes de l'heureux, douce en touchant la blessure et douce en parlant de Dieu. Aussi sentant à sa manière le charme pieux et subtil, le grognard à chaque prière dira bientôt « Ainsi soit-il ».